reakcia len reakciou, alebo je každá kontraakcia vopred definovaná hypotézou nepriateľa? Predstierame slobodnú vôľu. Kto zmenil hypotézu na deštruktívnu konšpiráciu? Aktivuje povolenie. Ak je špecifikácia v rozpore s časom, Tá, ktorú ste si museli vytvoriť. je akcia len reakciou, alebo je každá kontraakcia vopred definovaná hypotézou nepriateľa? Predstierame slobodnú vôľu. Kto zmenil hypotézu na deštruktívnu konšpiráciu? Aký je cieľ implementácie? Ten, komu ste veril, cieľ je reset. Aká konverzácia musí prebehnúť, aby sa neoverená teória stala hmatateľnou konzekvenciou? Tá, ktorú si nebudete pamätať. A je skutočná predikcia za hradbou spomaľujúcej byrokracie. Chaos je poriadok. Zlyháme toto mesto, pane. Nemôžeme dovoliť, aby sa to stalo. Osud je už spečatený. My sme len nástroje. Hrajú dobre. Takže dohoda platí. C'est chez elle de pur rendu, Jésus vous le s'enlève. C'est chez elle que je n'ai jamais connu tout ce qu'elle peut, c'est un seul être. Mon Dieu, quelle est cette belle actrice. On les trouve en des entiers. Je saurais pas d'où il est passé. Takže dohoda platí. C'est chez elle de pur rendu, Jésus vous le s'enlève. C'est chez elle que je n'ai jamais connu tout ce qu'elle peut, c'est un seul être. Mon Dieu, quelle est cette belle actrice. On les trouve en des entiers. Je saurais pas d'où il est passé. Tvoje časy skončili, starý. Ešte raz a si mŕtvy. Skús to. Hrajú dobre. Takže dohoda platí. C'est chez elle de pur rendu, Jésus vous le s'enlève. Poďme spoločne preskúmať tajomstvá, ktoré nás spájajú. Poďme preč. Musíme odísť hneď. Vedel o našom pláne. Stretávajú sa pod tými stromami. Čože? Ako je to možné? Dosť bolo drog. Ak to okamžite nezastavíš... Mes hommes pas francs-tu, je ne suis qu'un mot commun pour n'être pas les piangois, pour nous des pommes comme toi et moi. Dans ma rue, Noël est dans, en
tout monde. Alebo je každá kontrakcia vopred definovaná hypotézou nepriateľa? Predstierame slobodnú vôľu. Kto zmenil hypotézu na deštruktívnu konšpiráciu? Aký je cieľ implementácie? Ten, komu ste veril, cieľ je Aj starosti plávať prúdom rieky. Musíme ísť, už vedia, že sme tu. Upokoj sa, máme ešte pár minút. Nu dans la cité de pierre, mon empire. Je suis l'architecte du flot, le sculpteur du temps. Dans les veines de la ville, je suis le sang. Chaque rime que je pose est une information gravée dans le béton. Armé, mon passé, mon projet, ma destinée. Il demande un permis pour respirer, pour exister. Moi je suis né avec le droit, c'est mon spécification, c'est mon vrai métier. Le mic est une pioche, la scène un chantier. Chaque soir c'est une art. T'avais à une histoire, chaque ombre, un secret. Bienvenue dans la cité de pierre, mon empire. Je suis l'architecte du flow, le sculpteur du temps dans les veines de la ville, je suis le sang. Chaque rime que je pose c'est une information gravée dans le béton armé. Mon passé, mon projet, ma destinée. Il demande un permis pour respirer, pour exister. Moi je suis né avec le droit, c'est mon spécification, c'est mon vrai métier. Le mic est une pioche, la scène un chantier. Chaque soir c'est une art. Musí to takto skončiť. Je príliš neskoro. Začni kopať. Počul si ho. Je me sens si vide. Tu peux voir cette peine cavale mon être, va me tuer. I wish I had a home, somewhere I could be alone. Je souhaite un foyer où je serai seule à jamais. Organacine, vas-y, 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 vas-y. This rhythm of the heart. Organacine, vas-y, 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 vas-y. Táto leštená čierna kamenná abstrakcia v organicko-gotickom štýle je skutočným klenotom nášho námestia, obzvlášť počas zlatej hodiny. Klasici vzory minulost volá, vedy centrum. Operácia začína. Logika forma sa znova rodí, zdá im tá budúcnosť istá. Next-gen espoziție. Chápe, že na UET definíciu akces artefaktom. Dynamická entita hovorí na patatívnej architektúre s vertikálnym rozhraním alebo kreatívnou dizajn a s autónnymi subsystémami. Textúry hrajú pohlboky, hladké a drsné rytme často spieva. Temný materiál horí toky, jeho esenciu priestor si berie. Baretný a palety snilá, obsa spájajú, hlavné mesto umenia. Každý kus má svoj štýl, pareme príbehy sa rozprávajú, podnostkami jasne. Každé písmeno jeden dotyk konca. Videnie sveta vo farbách bezhraničných. Čo svetlo dá zlety London stá sa sám. Žijeme tichie Disney, ty na svoj Disney trápania. Ty na svoj Disney trápania. Disney, ty na svoj Disney trápania. Disney trápania. Môžeš byť taký
slepí. Toto nie je len firma, to je naša filozofia. Filozofia nám nezaplatí účty. Musíme byť realisti. Naozaj si myslíš, že to je bezpečné? Nemáme na výber. Musíme to dokončiť. Hrajú dobre. Takže dohoda platí. Zlyháme, toto mesto padne. Nemôžeme dovoliť, aby sa to stalo. Osud je už spečatený. My sme len nástroje. Už ideme? Chvíľočku. Ponáhľaj sa, prosím. Je regrette comme si sans peur, j'étais je le comprends. Tu dans mes ladopki, je les voiles tout court. Je pense encore de te seguir, c'est mes seins et fou. J'ai osé t'étigner, puis un beau gratitude. Qui exige nous combien, on se sent à vue. Tu ne quoi, plein sonner. Tu mourras pire ici qu'on est. Sur tu calmes et t'as tout. Non mais l'homme est tout. Qui a rien essayé. Je bats tous pour lui. Mon silence social. Je peux t'attirer. On m'a saisi. Tu es mon répit.
myslieť na to, že každá minúta má svoj zmysel. Rêve une femme douce, où le tout j'en pourri dire dictateur. Il est rêve sans réunir, tout tire du pas que tu es dense, et te fend sans pitié. Shoot sur Paris les tireuses de la rue, ruine tu es, tu m'appelles. What you gonna try to say you better serve? I'm Fred, the kind of boy hard I'm us. Different old girls, Sunny Eddie. Zlyháme, toto mesto padne. Nemôžeme. Je ne veux pas que curgir un peu mes pas, changer de pavé la nappe. Mon genou, ça sent, ça sentira plus. Je veux rondin. Je sens Pierre, tu n'es pas un abandon, je t'étonne. Je peux caresser les lunettes au pied, prends-le Poďme preč. Drahí bratia a sestry, prichádzam k vám. Les fleurs, les rives de la Seine chantent nos valeurs. Fibre dans l'âme, la flamme de bras. Ja verím, že chaos je spravodlivý. Čo hľadá, je prekonaný. Je to otázka, čo vlastne alebo aký je vlastne zámer. Aký je cieľ implementácie? Ten, komu ste veril, cieľ je reset. Aká konverzácia musí prebehnúť, aby sa neoverená teória stala hmatateľnou konzekvenciou? Tá, ktorú si nebudete pamätať. Dosť bolo drog. Ak to okamžite nezastavíš, nedopadne to dobre. Ktorá informácia aktivuje povolenie? Ak je špecifikácia v rozpore s časom? Tá, ktorú ste si museli vytvoriť. Combien aurait-tu chaud en eût consisté de rêver des pieds fangeants, assis siégé sur être mon maison de frangin. Chaos je poriadok.